Gunung Kapuang. Ya. Kita dulu bunga sedikit bang. Angkat pengantin pasang kata. Mana sakit tuh? Cuma sangkut aja kan? Cuma sangkut aja. Iya. Udah, tunggu, pegang dulu kakak. Kamera foto dua-dua. Kamera foto mana? Oke, Iya. Kayak pasang kami kayak di mana? Udah, sekarang giliran Lalong ngasih bunganya sama kakak. Oke, bunganya. Yang kamera foto lagi. Senyum. Oke, satu. Oke. Udah, lepas pegang. Udah, salaman di atas bunga. Ya, tahan. Lihat kamera yuk. Lihat kamera foto lagi. Senyum. Oke, udah lepas bang.